People wachura maina amene kwa yo they don't see anything good but ibe chimene uchionapo chimene chili chabwino, meaning kuti they've got a negative mindset. To them the issue is they would want to be in charge. Akare war even where they're failing to perform, they will want to say zilibwino. That's not being patriotic. That's not loving this country. Because we must give credit where it is due. Ngati chintu chinachera kwika chichuridwe kuti chara kwika koma tisachite zinthu zabwino ukhazoyipa. La mtengo wa Ford wafika pa 320 ndiye munthu wina uzinena kuti si zabwino ndikuti there's something wrong with you. And ukapanga emphasize kuti asizili bwino choti the low quality tariff aigula pa $1 ndiye kusakhala bwino bwino, because there's no way a businessman akagula chinthu chachabe pa mtengo wokwera ndikuti pemesa kuziwa chipena utani. The issue is tisipanga improve so that ma rejects akhaochepa and most of it should be good quality crop. For us to get that good quality crop, we must invest in Malawians. We must get back our field assistance. We must get back extension aids. We must get back the political will that is basically promoting a productive industry in Gatukulima, Fodia, Chimanga, Maregiums, Achuruka, and Zina. That we need the political will. Because political will invest money in a budget. Political will ensure that they are assured resources and therefore you need a regulatory mechanism to regulatory mechanism yabwino imene mwina inu ngatatuankana Georgia muma you have macro ima upangana regulate what one can call ukare one so kulimi ukuso ukare regulatory mechanism yabwino imene izipanga determine the growing practices kulima kwa zinthu kugulisa kwa zinthu who should buy produce for Malawians and wakagula azigulisa mtengo wanji kuti azikagulisa kuti so fertilizer ndi ndani amene angapange so zikhale kumene some regulatory framework that should help us kuti mwina tizipanga move appropriately. And that's what is with the passing of the law they have created something again with a good regulatory framework, and I would expect with that kind of framework even Nyanja Tree it will be controlled development. It is skewed to southern part of it kumangochi ndikumene anthu osakumanga whereas we've got the whole length of the lake up Karonga. So it means that you must be able to open up kusubana kwa zaza less down tipite mbali inayi from there tipite kunkotakota then tipite ku Nkatabe tipite Karonga Kurumpi East Karonga there will be controlled development. Even this designing what structure can be grown, can be built by Maro Funikira. So Venezuela, we should do the same for agriculture. And the effect in the Maya good is equal, Rima Beuzin as many Maiko Zatu, Amafutika Kurima, Ife Kunozimarim. Sibangu Tifuta Kuti Kunaribe irrigation farming promoted. Panova President Apanga promote irrigation farming, which means therefore we'll be able to grow 2-3 times a year. It will increase the productivity and be within as many as that make way Samat within the Macarabui. The Sierra Mr. Pegasam Malonda Mauno Ramba Mutan Pali Kajitunzi Kanagage Kamera Ruga Kokshon Kafoja wina aramunya mula kumapena apa wantali bwino kumapena apa atawole latu atawole latu ndiye nitaona kitunzi meji naziro ho I think nkani chandizi ndi koma ngati mmene wakambira George kuti kuyambira zaka za mbuyo zapitazi pakuchita kuoneka graph kuti apa 2 chakuti 2 chakuti 3 chakuti 320 310 kukwera a rising graph akambakale anzanga awiriwa za zimene zachitika gwero lake koma mukayang'anitsitsa zimene
zachitika dzulo zimene akupanga rifa George kuyang'ana ndi chidwi muona kuti izizi it's staged. Alipo anyamata kumene kujako anapita magulu awo ndi mafoni awo kuti ukuti kangoyang'ana belo limene lagulidwa motsika kwambiri. Nde ifeyo tikapanga hit party pamenepo koma ndofanda kumbutsa Malawi kuti akaka system iyi sikoyambayo makosa na DPP izizi sikoyamba andi ine ndimayembekezera ntuti zichitika zimenezi olaka nakhala rumene kuja kufoja jogulidwa ma $10 zidakatuluka ndithu zimenezi kwene kucha chifukwa nchiyani chifukwa nchakuti chinthu chimodzi chokha chimene chinatsala choti achipangire plan ndi kuchivulaza pa DPP nkuchipaka matope analifoje foje apaka matope chilichonse chimene chakwera kukhala kupanga kumbuyo chilichonse amapezapo chinthu mpaka na kulipira atulankhani kanda anthu wamba koma anene ndithuti ichi chinchoyipa ichi ndikupatsani chitsanzo. A president atapereka ripoti la mmene agwirira ntchito zaka 4 zapitazi kwa anthu amene adawalemba ntchito osati kwa anthu amene ali maudindo kuchipani cha DPP koma anthu amene adavota kuti achakwera khale pa mpando iwo aja amafotokozeranso kuti ine koma ndapanga zakuti ine ndapanga zakuti ine ndapanga zakuti chinthu chimene adachitenga kwambiri mpaka na kuchipanga propero kuti Amalawi anene kuti walephera uyu inali 2% ya zimene achakwera apanga 98 yonseyo 98 ija wakhoza ija nkuisiya koma nkungotenga kamene kaka kuti akuti koma chakuti kulibe mpaka na atulankhani otchuka Malawi muno nkugwira nkhani meje nkuyamba kuthamangana mwanimvetsa kani ndikupatseni chitsanzo china izi zitsanzo zinofana ndipereke kuti Amalawi amvetsetse kuti kodi chikuchitika njani dziko lino pakati apo pera zaka ziwiri boma linapanga deal ndi kampani ya Eastbridge kuti Eastbridge atipatse ife fetereza malingana ndi kukwera ndi kufetereza kuti ifeyo ngati dziko tidzipanga aggregate mbewu zathu timawabwezera pang'ono anthu aja kaya apangira process konkuno kaya koma tidzikwetserana kungungule imene inali njira yabwino kwambiri tidakaseva ndalama zidagwisa ntchito zina. Bambo Samia Suleiman anayima ku nyumba ya malamulo kupita mawayiresi kunena kuti boma likufuna liziba ndalama ndi njira imodzi yofuna bera ndalama imene nkhani ya Eastbridge. Malawi idaluza nkhani imene ija mwayi umene uja tidawuluza chifukwa cha kukamwa kwa Suleiman patatha chaka a Suleiman abweranso nkuti nkhani ya Eastbridge ija ndi yabwino kwambiri. This has happened in this country. Mungunimvesa izizi zachitika mdziko munomo. Nde pali nkhani ya chuma cha dziko lino zakuti kuchoka 1994 kufika lero dziko lino sinaonjezere fetereza sinaonjezere magetsi kuchuluka kwa magetsi kulingana ndi chiwerengero cha dziko lino zoti mdziko munomo mamega farm kunalibe zoti mdziko munomo anthu amaphedwa zoti zonse zijayi zoti wo ndamene sadapange kanthu kufika lero ngati zinthu zokulibe ndi waja palibe chimadapanga sikoncho yes koma iwo aja ndamene nafuna kuti adzioneka odziwa kwambiri pa nkhani ya mamega farm akuoneka afunika oneka odziwa kwambiri pa nkhani yobweretsa masola magetsi asola akufuna aoneke odziwa kwambiri pa nkhani ya olonkhani ya njanji mwanamvetsetsaka nkhani yomanganso masukulu afuna aoneka anzere kwambiri nkhani yokweza CDF iwo ndi amene afuna aoneka anzere kwambiri pamene mu nthawi yawo sanapange mwanamvetsetsaka wamaliza penepene ndifanso ndipereke chitsanzo chakuti ndimakonda kupereka chitsanzo chimene chifukwa ndi chinthu chimene Amalawi ambiri takhala tisakuzindikira kuti nchimene chimapanga define anthu amene timavotera.
posachedwa apa George anayika mankhani mene posachedwa apa ndi mavuto wonse amene dziko lino lakhalulutsamo munthu amene afuna utsogoleri adanena pa gulu pa interview pa makamera on different televisions ndi dzidzaenda pansi as a sacrifice inenga ndi utsogoleri wa dziko ataona kuti there is a backlash which was a very serious thing to say atadzazindikira kuti pabwera backlash anadzanena kuti ndimangojokatu mundipesa inali joko pa Malawi samajoke tidzijokatu Joabu inali joko. Lero lo ndifuna ndinene abweranso ndi bodza lina kuti adzikapereka is it 5 billion 1 billion is it 5 billion 1 billion 1 billion 1 billion kuma district areas 1 billion 1 billion manifesta zimezi mutati muone kuja koyenda kuja wachokako wabwerano apa pomadzaka mankhani za ndalama ifuta kudzota amalawi ambiri nkhani za economy sangazitsata manifesta ndeni mafuna ndingofotokoza chinthu chimodzi kuti nkhani za foja munandifunsa lija the only tragedy imene anthu amene asakuzindikira ndikuti olo atanama bwanji koma palibe chipani cha DPP sikinapititse ku belo ndi limodzi lomwe kumene kuchako ku auction apita munthu ali kasana apititse belo la foja ku auction nanga muli mefoli abira Samia Suleiman sana pititse belo la foja ku auction mitengo imene tuika mbapa ima $3 atulukaja anthu amene apindula ndi anthu akumudzi mwini wake effect ya $3 ija akuidziwa ndi munthu wakuti wakumudziko so you cannot simunganamize beneficiary. Do you understand the psychology there? Yes. Simunganamize beneficiary. Mwonivetse sasa? Belo lija ndila munthu wina wake ali kumudzi. $3 ija pena kwanda? Kwa munthu amene. $3 ija. Mwonivetse saka? Amene ujayo simunganamize ndi kuti wina wake anapititsa belo lake loti laola mbali nayi la zimachitika zimene zijazo anthu kumayambiriro ku foja makhalumuna sana umitsitse nde mwina anyamata ajo omanga ndindi ajo amadzatenga ndindi inayo satani yosa umitsitsa nkuika zimachitika zimene zijazo. I worked for the tobacco industry for 9 years. Okay. Mwonivetse saka? Zaka 9 ndikugwira chiro kufoja ne. Okay. So ndikudziwa chimene ndikufotokoza zimachitika ku auction zimenezo. Sikuliso thaiza na makhaura panga dalaso ya. Koma that's simungapangerani the whole auction yonse ija popanda mavuto ngati amenewo. Number 1. Number 2, mudziwa kuti anthu amene akupanga phokoso kumene kuja chimene ndikuzana na anthu otumidwa olo munthu utakhala osowa nzeru chotani munthu sungakhale pa banja ndi mkazi wako zaka 17, 18. Chaka cha 19 akazi wako aja nkudzangophusula pang'ono basi chimene chikhale chinthu choti zaka zonse 17 zikhale zopanda chiti asanduke munthu woyipa kwa zaka zonse osatheka. Osatheka nawo kwa munthu wanzeru mmati komatu apo kose kuti makhabuni koma apatu panala kuika apa munaona bwanji pepani bambo sikuti zinachira kukonza nanga ukumbuye kose kuti matero ngati aya apa pakonzani tiyendeso libwezere kuti manifesta ndiye nimafuna nene chinthu china another tragedy yomalizira imene ndifuna ndifotokoze pankhani mabodza onse amene ndakufotokozerani apapawa zasona za East Bridge zija ku parliament amataka ngodzuka aliyense wa DPP koma kutukwana kunyoza kutani zonse zija akufuna kuti amalawi tisaone ubwino wina uliwonse wa boma ili koma pali tsoka limene kuchitika kumidziku kumene achakwera amanga chipatala akupindula ndi anthu akumeneko mukunimvetsa mabuloko asukulu amene amangidwa kuthyolo amene akupindula sana achapondayi amene akupindula ndi ana a Malawi amene ali kuthyolo chipatala chimene chamangidwa kungerenge kuchitipa anthu amene akupindula ndi anthu akungerengeko sipita munthalikali mukunimvetsa ndipo skimu imene yakonzedwanso lerolo ya lufiria anthu amene akupindula ndi akumeneko kwawo ndipo amati akalima katatu kaya ndikuwovwe ndakampeza wina kuwovwa kuti ndagulitseni bajambulanani kumeneko kaya bafusibakesani koma ndagulitseni 12 million kwachi
pompa mairo kuruletsa 12 million mpunga wa muskimu muonepesa anthu amene akupindula ndi amene wowo ndiye bodza limene lolo kuti muungokita kuchuna losagwirizana ndi zimene anthuwo akuona kumakumana nazo siligwira pofuna kumaliza nkhani imeneyi ndimafuna ndinene mwambi wakuti as usual galu okalamba anthu a DPP silipita naye kuzimbayi sangagwire chef galu okalamba makosana a DPP silipita naye kuzimba izizi I think nkhani imeneyi litseke chonchi galu okalamba zimene zikugwirizana bwanji ndi za Ford chifukwa mabodza onsewa akuchitikawa akufuna kupanga baki kulephera kwa candidate wawo ndi wamkulu adapanga kale demonstrate kuti sangakwanitse mwanimvetsaka tidampatsako mtsogoleri amene afuna abweresoyi tidampatsako mpando mdziko munomu tonsefe davota mwanimvetsaka mavota ambiri amene adapezeka mdziko munomu kaya adachita kuongezera kaya adatani ndi matipex aja adapezeka aja koma tidavomerabe kuti apita mthalika akhale mtsogoleri wa dziko atakalumbisidwa ndi usiku mwanimvetsaka koma zimene adachita nthawi imeneyo 5 years imeneyoyo sikuti tidayiwala timadziwa nkhani zonse za Fodyazi analibe nazo ntchito chimene ankadziwa iwowo nkutenga dzima building kumapangana na anzawo anyamata wa manayika ku auction holdings kuja auction holdings inali ndi dzingongole zowopsa munasopota sizakalipo amakatenga dzingongole kone kuja nkumapatsana kwa kumagawana we know these issues mwanimvetsaka zimene mmapanga iniyo pa nkhani ya Fodya mu nthawi yanu ndi ma $3 akuchitikawa sizikugwirizana zikusiyana zili kutali kwambiri mwanimvetsetsa ndi zimene zonso zimene zikachitika mu nthawi yanu ndi nthawi imeneyi ngati munali ndi kansinkhu kokumverera 84 pazaka pamakhala chibwibwi bwanji nanga si zakazo zachuluka ndiye namanena kuti amazichepetsa koma the truth of the matter ma spin masters nkhani yabodzayi mwanimvetsetsa ndipo chinthu china chimene ndifuna Malawi ayang'ane mwanzeru kwambiri ndi chakuti ngati akugwiritsa ntchito bodza pofuna kuti abwere pampando akadzakhala pampandopo adzatinamiza motani mukunimvetsetsa lelolo akugwiritsa ntchito bodza ndikati bodza munimvetsa kusafuna kukamba zimene kuma constituency kwawo achita ndi 200 million amapatsidwa zathu zomwe zija sakufuna kukamba bodza lokhalokha tukupita ku auction anthu achita kuona kumajambula $3 $3.20 $3.40 3 chakuti iwo aja kuti akugula $1 motere kodi ngati agula $1 Fodya oti mwina anaonongeka kapena malambado teneni sana samalire kapena grading sina vuta ndiye kuti Fodya sekumene kuja kugula $1 ngati akugwiritsa ntchito bodza sanapita pampando koma akunama mukuona ngati kuti akakhala pampandopo adzatinamiza mtundu wanji ndiye ndibwereze galu okalamba simupita naye kuzimba mwanimvetsaka fama mapeto wake ndi amene wawa mukunama munthuyo sangakambe polisi ina iliyonse panopa palibenso amene akufotokoza even mtsogoleri wawoyo sakufotokozanso kuti kapena izi nkhani za Fodya zindizatere poti kulichilala masiku ano mitengo tidagwetsa kale ndipo funo dzakonza tidzati sakukamba zimenezoso pamene nzawo yakunena akumanga madamu akumanga chani akutani fetereza ndi uyu anyamata pano mvula yavuta tiyeni pitani pano panifa akuyamba akuti chani akuti irrigation winter cropping micro irrigation akuti micro irrigation anifa kutuluka so kupereka so fetereza wina kwa anthu otakalime madimba mwanimvetsaka ndiye nani kafesi kana kake mumalo walowa mpembo mwambi ndi verse asoepona mizira pali verse Yesaya 60 verse 22 kabanja kakang'ono kadzasanduka fuko kafuko kakang'ono kadzasanduka mtundu wamphamvu ine ndine Yehova nthawi yake ikafika ndidzachita zimenezi mofulumira kwa anthu amenewa akamachita zimenezi zikendanafotokozera muchi muone kuti chauta waabisira akuabisira zimene akuchitira anthu ochuluka mdziko muno chauta waabisira ndipo ndimati ndikupempheni inu makolo anthu amene ana amene munalibe ndalama kuti apita ku university
koma boma lakwanitsa kukunyamulirani mwana amene uja kutenga ndalama nkuika kuti mwana wanu uja apite ku university. Musaope, sungani mfuti yanu bwino lino. Bwino musunge kamene kacha kapepala kacha. Makolo anga amene kazimayi amene mayenda mtundu wa utali kudera kwanuko ndipo mtundawo uwachepa chifukwa cha maternity amene amangidwa kumeneko. Dziwani kuti zimenezo zikuchitika chifukwa cha vote yanu ija. Sungitsani chimenecho. Koma musaope. Amene mukoloka ma bridge lero kandi kuthyolo amene amangidwa ndi CDF mudziwe kuti zimenezo zatheka chifukwa chakuti Dr. Chakwera amene akumunyozayo ndi amene adapanga chiganizo kuti ndalama imene ipite kuti kumudzi kumeneko. Amene mwana wanu akusangalala akupita ku skulu nkumalipiridwa koma inuyo chifukwa cha kuchepekedwa kwanu simudakakwanitsa kumulipira mwana wanu ndipo akulipiridwa ndi basari ndalama imene imapezeka pa CDF. Sungitsani, musaope, sungani kovota kanu pabwino. Koma musayankhe ndipo musachite chipongwe. Zimenezo zimene chauta akuabisira anthu amene akupanga bodzawo. Mukundimvetsa kani? Lerolo kuti ndingamakambe ndana nkadziwa lerolo kuti maboma 78 anthu mangokamba za internet imangokhala ntano mokhamuno. Lerolo bungwe la makra akumanga ma ICT centers kumadera akumidzi. Malabotari 100 amene amangidwa kumadera akumidzi. Ngati ana anu aja ayamba kukhonzanso bwino chifukwa cha malabotari mwene, sungitsani zimenezo. Inu nonse abale anga amene ana anu adaphedwa mumvetse chisoni chifukwa choti anali ndi khungu la chalubino. Lerolo ndipo inu abale anga amene ana anu akhungu la chalubino akulembedwa ntchito manesi a polisi. Sungitsani kamene kaja. Musaope. Kamene kaja kapepala kaja sungitsani. Chifukwa kapepala kamene kaja ndi kamene mudzakwanitsira kupanga silence bodza lonse limene likuyenda lerolo. Chabwino. Zikomukwambiri. Munekere pamene. Ngani yathu yachiwiri zokambirana zayambika mzipanimu za alliance pamene tikupita kuzisankho cha pa 16 September. Taona alliance awiri manong'onong'o akumveka sanasankhe kuti adzayimirire ndani koma zokambirana nazo ndithu zilipo. Taona Afford ikubwera, UDF ndi UTM akuti akukambirana stage yoyamba yadutsa. Mbali ina itaona PP Mafunde ndi PDP. Mafunde kula George Nesa, ku PP kuli amayi Joyce Banda, komanso ku PDP kuli Anankhuma. Yambe ndi akasakula. Mukuona kuti alliance amene ali ndi kuthekera kotani kosintha zotani zochitika makamaka pa bwalo la Zandale. Inoyo the season ya ndale. We are deep into political season. Tili minyezi 5 tisanaponye vote Malawi kukasankha president kukasankha Chakwera kukasankha ma MP kusankha makansala. Ndiye tikuva zambiri ko basi ndipo sitinati yayi chifukwa 16 September ayo timasiku tikadalipo 4 months njambiri over 100 days tiva zambiri mbiri ndipo tiona zinthu kondano yanana kuti kanthu mukaona kujeli kuku angarikari konse mukaona arafuza kuti yayi mukaona kali konse mukaona tikaona kali konse ife tizingoona zoti malansa amene akutchulawo to me they can have any seismic impact yoti dziko gwedegwede kuti dani Nesa kaya JB kaya zimene zimene utchulaso kaya UTM kaya UDF. I liked what I read this morning in one of the papers saying kuti awawa angofuna kuti agwiritse ntchito imene ngati nyambo yofuna relevance kenako afuna portion ya MCB for example kaya DBB kuti akalowe nawo kumeneko but how best akozolola nawo kumeneko ndi aonetse relevance yawo of what relevance of this parties been to Malawians and how has the performance been in the elections of Mapetoko. You find the performance has been zero. Some of them can't even win as an MP. They themselves as presidents can't win as an MP. Wow. Today they are busy and some of them are rich and paid.
Today they come, they start shouting blue murder. Our president apanga this, apanga this, apanga this. They don't have even any capacity to say what they would do different. Kuda Malawi kuzwa supporter mkwa vera. Ali begena kali kosi kuda kuza tatiza zikodi. They just want to waste our time. But it's their right. So at the end of the day, fakenuna kuti kali kosi tikaona. Kuti these alliances had impact nemboza rangokudiza. So satanizo panachito. What they want is to draw the attention of the president, draw the attention of MCP, draw the attention of the old man in Mangochi, just to sass up his ego. Bwana rumuyimire ndinuyo ajihana Jeremiah, not Jeremiah, Nani, I know Jihana afford nothing. You even or Gasungu. Yo jama jugera constituency yatu Yanga. Sanga wine constituency yatu. Sa kumpoto. Ndakumpoto, ndakukasunguso. Amayao acha kwa kukasungu kwa mase. Ndo amayao. Abambwao ndiye malemu chaufa jana from Rumpi. Adaima hapo kukasungu tu. Analusa kana mpamena abira kumpoto kurumpi. Mama ya kurumpi ala basa chance. Muwina kamodzi. 2019 analusa. Today afuna nyamuka zaone kuti oni ma political chats kuti aziti longoza family tizingoti ndufulu wawo cholinga chona kuti apange attention seeking attention. Otherwise my banda I don't think Malawians can go back to her for what anapanga chani kuli cash get shares cash get to explain anagulisa ndege yazikoli in dubious circumstances ukapangisa what is it pinyolo or option mari chani kuti sipinyolo pinyolo sana pinyolese anangosithitsa bata chinthu chodziko anangosithitsa ngati bata pano dziko lino a president akamafuna kuti ayende akatitengere vindalama akatipangire chitukuko basi amakwera ndege timaononga ndalama zola president akwere ndege sadula pano pamene dali nayo athu ndege yochira alagulisa maibando ufuna chuka ufuna sangalatsa anthu akunja madonors foni madonors ndege yadala nayo atagula bingu dala nayo kuma akanachira madonors ndege bwezi lipo kwina koseku president abakhani ndege yota Zambia iliko Tanzania iliko kuti iliko ife kokha kuno basi 40 zijanimana zicha kuti kuno kumali kuno timapusisana timapanga mask chilungamo. Kevin said one thing kuti anapereka kuti ambo Yesu mzimayo wachigololoka chani kuma kha chigulu cholongolola kuma kukamba zabodza zongoti zosefuna kuti iwo uyu foti chinthu akwambani uyu ndipo chikasuntha amala aona kuti munthu uyu ndiye munthu uyu ndefeyo tisaone ubwino wake ayi munenene kuti amene ngolongolola basi sizirathandize ndeza amayipanda who can vote for her? I should just go back to charity. She does better charity and deserves my azao watukula. That's where her calling is. And so 2014 when she was president here commandeering state resources, Malawi rejected her. Aka number 3. Number 1, Peter Mtarika, of course Zobera. Number 2, Nyuki on the block with the Dr. Shakwera. Mhono wango yamba analikubusa anazabita yo. Despite little resources, scarce resources, another bit. Today, I got on Sevilla, as a Sevilla. For what? Go Sevilla. During her watch, cash gate. I'm a Mabuda from Dama who go hill. We know Mabuda Gamoraja, we know Zaza, so no see I was a take. Very Vindalama from a path. On her watch, Munhawiamba billions. Sister Boncalos. On her watch. So today she wants to babia kuti Malawi sichachani. At the end of the day, nzopa ndachito. Amalawi tieni tige maso paboma ndokolaza sichakwera. Zambiri zikuchitika. Akana show them. Zambiri zikuchitika awika maziko. Timakabaza Fordia pa. Fordia iwo maibanda akudabwera ndani apita Mtarika anangopangara research for your infrastructure. Kamu's left robust tobacco infrastructure. Industry. Auction flows, Tobacco Control Commission, kuli areti, yolangiza alimi kachirika zitu. Amabera kumakara ma open day alimi amabera areti kumuji. Lero kubera areti kuli open day tikakambira nkanisa Nazare. Kuti Nazare za Fordia tipanga bachi. Awa idana alimi demonstration. Ashoka hapo kachani mumpange mbeuzi proper extension services. Kunali alangizi as agriculture midzi. We had our own
advisor pafupi umabwera m'minda ya alimi iyayi dzalani chonchi masuku ano kwabwera kodi akasimukadzalaka akasala simukadzalaka akankabwino mbewu ni yabwino tayeserani. Those things were happening. Madibi ang'ombe midzi amakadibisa ulere mubwere pachisanu every month second week Friday of the month ng'ombe zibwere ng'ombe zikasamba kumachita develop dziko. These people sinamalize usandule these people came they ransacked it. Auction holdings anaipangara ni saki mpaka kulimirando kukoti zingongole zambiri kulimirando kukoti umana makuti upanga profit upanga chadi mabilioni pamena bilioni they are siphoning awupita ku Blue Night ya DPP they are siphoning panopa nothing is left. Anafika poti ufuna walanda auction floors ufuna walanda wika news kuti building itigulitsa ino mulingongole koma ni auction floors. This is true. Ndizoona today Chawera has come is putting all those kuli malamulo anyawani zilozilo la mugamba nanza nzimbe sunaka mbira nanza 40 yards malamulo actually sunaka zakambira ne legislative achievement ya 5 years ya Chawera. How many laws has he sent to parliament? How many have been passed? And what have they done to Malawi? Kakuli migodi, kakuli tourism, kakuli agriculture, koseko aujita reorganize. These reorganizations zifunika Malawi tizuone kumatero wake mwini wake apitizopusha mpaka tizaone kuti 5 years itaona chani kukoza kumena kukoza ku tobacco uyamba kukoza infrastructure America muzalaisia nkuikoza kuti ikhaleso ya mphamvu ithandiza alimi zimenezi tikuona zabwino zake bwanji timusiye tione mpaka natenene kuti fa kusagalu nkukumba amatero pa Nelson tenene komwambi kutusagalu nkukumba gara kana kuti nafwenkeza uwalo wanyama yes kumbani muone ngati zina wafwenkeza galo nzoona Achakwera akaona kuti apa napesapo zochita apa tourism mining agriculture chani ndikupangale organize ndikupangale organize tenta adikire tisadenge ndala ujali kumangochi kuti azisokonze zinthu tilakwisa likalero ndala uja akupuchiro ndaga zake kuti akazaka khala first lady afuna zizamanga swatu iwo akavala zina zake zote wavala ndi ayika pa Facebook anthu akapanga comment kuti kumaruka first lady sana vale bwino which is zote ulano hamachita all the time you did munthu wanze ukuruku ngani bande atu ala manga mpaka nemaro ku national ku NBS bank this is true it's on record ala manga because he commented on first lady's dressing afuna zile zabwireso aziza society tikachita comment kuti kumaruka first sana basa aziza timangitsa that's what tunafuna tisavomera Malawi tetsuse utsusa galo nkukumba tena Chawera pasa another 5 years boma ili lipitilile mavuto tinaodi sikunama mavuto amabwera koma amenali ndi ability willingness motivation kukoma mtima is this government not this dollar alakuti how he is going to be used nibelezi zimena manena ntata sana siye fono nthawe kuthera mphapeje bemwaji sale sabita mukawiri because jisale first lady Mukito former first lady yes former first lady former first lady Chisale Gangada Jabu Hango kandani na menaza lamulira dziko lino iwo ngati afuna president ayimepa okha tizaga na Malawi asagwize chiro ndala sibwino munthu uzuza anthu okalamba afunika tizalemekeza tizapasa zofuna azikhala pasi nkumama waini nkumanjoya nkumadya nyama umadya masamba umadya mafruti kuti bwina tikuzokhala nawo timasiku tina cholinga chimene anthu apangira usamala makolo simakhaji nayo makolo awo akatisiya anzathu amene alibe makolo amatisirira ndiye ife amene tili makolo tizasamala kuti mwina ti masiku tingaonjezere tizanjoya that's how we treat nkhalamba suma zinoti nkhalamba zikagweso chilo ya mphamvu yokhala president ayi sunyama ayi auchena mtalika ife ngati dziko tifuna tikhale nawo tizanjoya akhale bobe tifuna akhale pasi kunyanja azinjoya aziona nyanja azidya chambo chabwino cha fresh kuli zimichene zikulu zicha zimakhabwino zokoma zamafuta mkati zicha azinjoya zimezicha basi amwe coffee kawo sunafuna kamwe kama enjoy a glass of wine according to Joyce Banda aranali limodzi ku China amachita nditsubwino those are the things we tufuna kuti azichita koma zona anthu awanamize akazawo plus Chisale Gangara kandani
angowabwereketsa. We don't want to go back kuti alimatu zazizalira asuzira kwamba Kevins udazalira kuti awa they don't pay attention to tobacco anthu akwapha azizalira singavomere zimenezo singabwere pano mazana kuti ndipake encourage wacho abwerereso kena ku ulimi kubwerereso mbuyo zokoma zimene achakwera abweretsa ku ulimi anthu anga now I should personalize it anthu anga kwa sungo auva bwino ndifuna apitilire kuva bwino tobacco ali bwino I know for a fact kuti chakwera opanga organize tobacco industry ndipo zinthu zikukoma avula nakamba kuti ogula abwera mbiri 11 this year auction follows this competition ine ndigulapa amene opereka zapamwamba na amene amagula dzulo 3320 isinyasa manufacturer imene yagula for the amene azawose anagona upasi that's how it works bwina ndisire pompo mukatero mamaliza ndabaliza sindibweraso zipo chabwino amvula muomba nkuta bwanji komanso sayola nkhani yomwe timakamba itangoyamba kumene mwina tidzapitiriza bwinobwino kuti ma-alliance wadakabwerapo nkhani ya ma-alliance muchanga chimene masankho ayang'anidwa pa 50+1 ikhala yofunika andi mwina ndiyofunika koma funso nali ma-alliance amtundu wanji kuti mdziko muno kunena zoona kuli mabroko awiri basi MCP imene panopo ilimu ikuyang'anira boma ndi DPP amene anali boma last time za DPP sindizibwereza kwambiri akasakwa kwa zambiri zokhuzana ndi kumeneko tsopano ma-alliance awiri atulukawa ndi ang'ono mutu wankhani kuti akufuna kuti anthu awiriwa akhale nawo chidwi nzoona kuti kuzipotapota kuti attention seeking wauza vanthu kuti ayi ifeso tilipo musatiiwale ndiye ndikupira kuti zikhoza kwakhalira bwinobwino so ndikupanga seek attention koma mwina there are critical things azipani zimene zilipozi mwina akuganiza za masankho a 2020 panthawi imene kuti political landscape inali yosiyana ndi imene ili pano ine ndankhulenga mtwandale political research nthawi imeneyo it was easy for DPP kutenga atupere kuwaika ngati running mate 10 achipani chino it was easy for Chakwera to pick Saulos tiye in the name of kuti tikhale limodzi because anthu onsewo amapanga save president wa APM ndiye ya Chakwera amapanga save first term they could take a risk and gamble wachokopanikina akhale running mate koma 2025 that risk cannot be taken chipani chilichonse chimene chimayendesedwa ndi atsogoleri ozama m'maganizo akudziwa Chakwera kuti I'm going for my second and last term therefore it will be in his interest to make sure kuti apange maintain legacy kuti MCP izakhale MCP going forward ma 2030 sangatenge running mate kuchoka chipani china singateke atapanga zimene tinofuna kuchipa chipani chikonde kuti iwo he is going to grow a vice president amene kwa chipani china amene azapanga matukutuku naiso ndapanga gain experience ndi kuti wawo azakhala kuchokera kunjako kunja from outside so it means that there's no way I can do it DPP now also there's no way they can have a running mate from anywhere apita mtalika akaramba whether you take the marriage from 2025 kupita kusogoro only God knows koma visuals apano zikuoneka kuti akulu akaramba so any party that is led by a very old man sangapange riski yonena kuti ayi titenge running mate akhala jehana chikwandota jehana akukwatula chipani nangasha if it doesn't there is no Johanna is frustrated he has been rejected he cannot even if he wanted he cannot pass running mate ampaso bwanje uzokuti abambo noti munasafika kusonto chisango koma yapita and oti koma zakhala yes banko zandale kuti muntu when you're fielding candidate amene ali ukuli hapo umakhala ndi vuto loganiza kuti mundu umakhala maganizo kuti no but he's talking about the thinking he's being honest the thinking yes thinking no
I mean, these are strategies that Mr. Vula is talking about. Yeah, for somebody to pick a running mate, I'm kind of the thinking. What is running mate? What are they? And what could happen? Yes. It's not like Mr. Vula is saying something is happening, but he's saying what would happen can also influence the choice of running mate in the DPP. So apart from so you simply see. You're thinking. ulendo wamaliza akafika nao followers you must be worried. No, for an 85-year person, that is always in the mix. You can't deny it. I mean, 85 is not the reality. It's political reality. It's the political reality. The risks associated with 85 are yes maziwa. Sikutenga chile pano kuti mwana ndikutukwa naye unazona. Ola kama sanka papa. Kama ninaudi ababa mwasankhaliza 75. It means si khala papa si Italy. Yeah. You know John Paul Adamsa yosiku Catholic. Adamsankhali wa ngono. Anakhala chintawi. Yes. So age then look at the age ya muntu amalo wampando. It's always an issue. Anabanga Biden was rejected because there's a risk. We should take this risk. Out. Como kuzofura. So you come back is you ask yourself a question: what value will these alliances bring in? Abwesa value yangi because good kind attractive and ngana kuti kambweresa ati pangadi akandaka. So yes, my alliance, but then I think in the basi season yofuna kukhala ndi kenakache. Additionally, ask them, are they able to run the 6 months? Do they have the cash? Do they have the resources? Do they have the ability, the physical ability? Do they have the structures? Go down to my area. Identity movement, wholesale collectively. So yes, they're talking about it. And normally, in normal politics, when you are simply exploring possibilities of alliance, you don't go public. If you buy to Canberra, Mafus and brief, Mogizana, yes, to come back. Are you going to talk about an intention? I thought you should go and say, look, our Tabgizana, Supano, this is what we're going to do. This is the roadmap, this is what we want to do. But when you are prematurely talking about it, in Tawisanagwani, you are only trying to attract attention. If so anyway, we need alliances. MCP will need alliances to be sure that they will cross the line. And the DPPs will need alliances for them to be sure. All in all, I think it is very difficult to quadra bomber from an incumbent who has done very well. It is very, very difficult, that I must say. Because if you go back to 4 years ago, my criticism, DPP every day, I'm what about the criticism. But that's here. He has answered most of the issues that were coming and Pano, akupanga pass laws ku parliament. Sakwa wataso yayi. Angopanga, anapanga pass budget. Last year's budget it difficult. For one panga pass in 3 hours. 3 hours. Just to tell you 3 hours. Not even the days. He's in control. He's in control. That person is now in control. Akupanga zintu. Kare kana wata ichi. Ala esero wabanga ya used house yanganyika. Bozo crocus. The budget mabanga for 6 months. So in brief, when one is running for a second term and if that person has done well, it is very difficult to move just on band. And Bingu, he was under a lot of pressure first term. Under a lot of pressure. From Malawians rewarded Bingu with a so it was I expect to come September and Hambiri will vote for Chakwera. If MCP will struggle, I struggle with my MP. Because I'm not on the president. Because for me, as a politician or as a researcher, Panobo MCP, Chakwera Rosogoro, MCP is trailing behind.
So you find that because Chakwera has got cross-party appeal. And that's the story. It's a very big story. Yeah, has got a cross-party appeal. And you will not get something, Jody, Chakwera is number one. MCP is coming behind. I'm saying this for the MCP and not just the way so good. They need My MP at the beginning. Otherwise, as the parties, they must understand that their best candidate or the best president, I mean, Adipoe. So that will happen. Chapit. Mwamaliza mwenye. Inasia. Ampeka sambu mwenye mkula kapena tidule. De mumpere. Pasa ni. Hakuna aturuze mavesi. Asa hii. Aturuze mavesi. 2 minutes. Ndiye mumpere kamu. Asa nakuli. Ndiye mafani nene kuti langizo chabe. Mvula akudzinena kuti ayendiwe ngati political researcher. Ine ndilangizo langa ngati nzika. Ndine nzika dziko lino. Makosana ina amene mukupikisana nzanuyo akakuthibulani nzanu mwantukwanayu mamunyoza kumupekera nkhani wafa adapha vice wake zonse zija mwachita zija nzanuyo akakuthibulani mudziwe kuti muja mmanyoza muja iye amagwira ntchito zonse zija mamunjikira zoyipa zija kunnamizira mabodza aja watenga zimene zija amagwira ntchito nzanu. Number 2, ino amene inu mukuyempitiriza kumapanga mabodza ino mukumbukire kuti anthu amalawi adakuthamangitsani pampando apita mthalika adakuthamangitsani pampando chifukwa kuti anyamata anu ankapanga zomwe zija zimene akupanga pano basi ndipo nzanuyo akakuthibulani mudziwe kuti wakuthibulani akuthibulani pachisankhopa chifukwa kuti simunasinthe khalidwe. Langizo number 2. Langizo number 3, nzanuyu akatokuthibulani akuthibulani chifukwa chakuti chilichonse chimene mapanga inu muja mmatukwana muja chimathandiza anthu amene inuyo mudapangana nthawi ina yake kuti muwalange lero ndikufuna ndiulule lero. Anthu amenewa padali pangano limene adapangana nthawi ina yake lakuti pakuti anthu yawa kungatesima imachoka kwambiri chigawo chapakati anyamata amenewa amalimba kwambiri chifukwa cha ulimi. Ndi chifukwa chake ulimi zaka 24 zapitazi udasokonekera mchigawo chapakati koma adayiwala kuti kusokoneza ulimi chigawo chapakati ma KFCT onse aja mafamu onse aja analipo aja amasokonezanso chakudya cha dziko lonse. Zopangana zanu za upandu lero zakubwererani musamve kwawo. Nzanuja wakonzanso dziko lino akubwezeretsa ulimi ndipo aliyense kaya wakonza mitengo ndelo mitengo ya mbewu onse from Sanje to Chitipa akupindula mitengo ya mbewu akiti yomwe akatagawa chimanga akugawa dziko lonse akatagawa zitukuko mboni ndinu nomweso mwalandira ma 200 million chaka kethachi chaka chino financial year yapitayi ma 200 million mwalandira ma MP chaka chinacho ma 100 million mwalandira kaya mwanyambita kaya simunapange zanu zimenezo koma uyu anakupatsani wakonda aliyense ndi akakuthibulani akuthibulani foti amakonda aliyense. Pomalizira ndimafuna ndikulangizeni ichi munthu subwerera kwa mkazi wako amene banja lidatha utavadza mwezi mkazi uja amakadziwa kuti awa mutu mulibekali kwase sadasinthe ndipo sangakakulole pokhapokhapo ngati chilichidzete kamene mfuna ndibwereze ukalekana ni mkazi munthu utavadza vanga ndavaladzi patha 4 years ukabweraso koma mayi inetu ayi koma ine ndakukonda tizike zidangonovuta utavala mala yomwewa mkazi amene angakuloleniyo ndeuti chokhacho chimene chili chidzere kapena wavutikitsitsa kwambiri koma na mkazi oti afuna chiyembekezo mwandipesaka afuna chiyembekezo sangakwatiwenso ndi mamuna otukwana ngati mene akutukwanira anyamata anu ndinu ya mthalika osatheka chifukwa zotikumbutsa zimene dzibakera zimene mudatimenya kumatitema kumaphana wathu tikukumbukira zimenezo mukama anyamata anuwa akamatukanabe ndi akakuthibulani nzanuyu pa 16 September akuthibulani foti simunasintha khalidwe. Ndathokoza kuti munabwera ndithokoza Mvula kuti munabweranso komanso akasabula zikomo. Ndikuthokozeni omwe matitsatira program ineyi pa MBC Television 1 komanso pa MBC Radio 1. Dzina langa Blessings Chereuka mwakomanonse.